Numbers bung 18. Levite leh siampute sep dingte. Huan Toupan Aron kiangah, Nang leh na tapate leh na inkuan un mun siangthou tungah khelhna toh kisai mohpuakna na la ding uh ahi. Nang leh na tapate kia in siampu hihna toh kisai thil hihkhelhte a mohpuakna na puak ding uh ahi. Na unaute, Levi suante leh na pa inkote hon tonpihin, huchiin amau mun siangthou tunga khelhna toh kisaia mohpuakna a lak theihna ding un. Nang leh na tapaten bel siampu hihna toh kisai thil hihkhelhte ah mohpuakna na lak ding uh ahi. Na lak ding uh ahi. Na nasep a hon huh ding ua, puanin nasep tengteng a tang ding ua, himahleh mun siangthou tuium belsuan leh maitam pen hon naih kei uhen, a sihlouhna ding un. Amau hiam, nang hiam in leng, puanin nasepna tengteng ah kihoupihna biakbukna pen a tang ding uh. Namdangten nou a hon naih ding uh ahi kei hi. Nang mun siangthou nasep leh maitam nasep pen ah na tang ding. Israel suante tunga hehna a om nawnlouhna dingin, ngaiin, ken na unau Levite Israel suante lak apan ka telkhia a, kihoupihna biakbuk ah a sem ding uh. Toupan nang a hon thilthawnpiak ahi uh. Nang leh na tapaten maitam leh puanzak sunglam thu ah na siampu nasep uh na sem ding uh. Nang na sem dia siampu nasep na sem dingin ka hon pia hi. Namdang a hong kigolh peuhmah thah ahi ding uh, a chi hi. Siampute tanvou. Toupan Aron a houpih a, Ngaiin, Israelte thil siangthou teng laka kei adia vei thillat teng leng ka hon pia hi. Thaunilh na hih ziakin na tapate tangtawn dan ding ahih ziakin huaite ka hon pia hi. Mei adia keptuam thillat siangthou pente nang a ahi ding uh. A thillat teng uh, tangbuang thillat hiam, khelhna thillat hiam, mohna thillat hiam, tantuan thillat tengteng nang leh na tapate tantuan ahi uh. Mun siangthou pen ah na ne ding ua, pasal tengin a ne ding ua, nou a dingin hiai thil siangthou ahi. Hiaite kei a tuam ahi. A thilpiak uh, tangbuang thillat, Israel suante vei thillat tengteng tanin, nang na tapa leh na tanute adia tangtawn a na tantuam ding ua ka hon piak ahi. Na inn a mi siang tengtengin a ne thei ding uh. Sathau hoih pen, grep hoih pen, buh hoih pen leh gah masapen Toupa adia a piak teng uh ka hon pia hi. A lou ua gah min masapen Toupa adia a hon tawi uh nang a ahi dia, na inn a mi siang tengin a ne thei ding uh. Israelte thillat tengteng nang a ahi ding. Toupa adia a piak uh sul hong masapen peuhmah, mihing teng leng, mihing leng nang gan leng, leng gan leng nang a ahi ding. Himahleh tapa masapen zaw na tan ngeingei dia, na tan ngeingei na dia, gan sianglou nou suak khia masapen leng na tat ding ahi. Kha khat ahihin tat dingte tatna man na seh dan bangin mun siangthou ah sekel hih dan banga sekel 5 a na tat ding ahi. Sekel tuh gerah 20 ahi. Himahleh bawng suak khia masapen hiam, belam suak khia masapen hiam, kel suak khia masapen hiam na tat ding ahi kei. Siangthou, a siangthou uhi. A sisan uh maitam ah na theh dia, Toupa adia gimlim dingin a thaute meia thillatin na hal ding ahi. A sa uh nang a ahi dia, vei thillat leng a liang taklam pang nang a ahi bangin, thil siangthou vei thillat Israel suanten Toupa adia a latte uh tangtawnin na tantuam ding uh ka hon pia hi. Toupa ma a nang na tapate leh na tanute adia tangtawn thukhun ahi, a chi hi. Toupan Aron kiangah, A gam uah goutan na nei kei dia, a lak uah leng tantuan na nei sam kei ding. Israel suante laka na tantuan leh na goutan keimah ka hi. Levite tanvou. Ngaiin, a nasep puanin a a sep man ding un Israel gama sawma khat tengteng Levi suante kiangah ka pia ahi. Tu apan Israel suanten kihoupihna biakbuk a hon naih hetlouh ding uh ahi. A khelhna puain a si kha ding uh. Himahleh Leviten bel kihoupihna biakbuk nasep a sem ding ua, Israel te khelhna toh kisai mohpuakna a la ding uh. Hiai a suante tan adingin dan thusehna hi dia, Israel suante laka goutan a nei kei ding uh. Israel suanten sawma khat Toupa adia vei thillat a lat uh, Levite goutan dinga in ka pia hi. Huaiziakin a kiang uah Israel suante laka goutan a nei kei ding uh ka na chita him ahi, a chi hi. Levite sawma khat. Toupan Mosi a houpih a, Levite a houpih inla, a kiang uah na goutan ding ua Israel suante sawma khat ka hon piak na lak chiang un, huai sawma khat apan sawma khat Toupa kiangah vei thillat dingin na lan ding uh ahi. Na vei thillat uh buh phual a buh leh uain tung masapen dia sim ahi ding. Huchibangin Israel suante laka sawma khat na lak tengteng uah leng Toupa vei thillat dingin na lan zui zel ding uhi. Huai Toupa vei thillat pen a siampu Aron na piak ding uh ahi. Na thillat tengteng lak ua a hoih pen, a siangthou pen Toupa vei thillat dingin na lan ding uh ahi, ding uhi. Huaiziakin a kiang uah a hoih pen na vei chiang un Israel Levite buh phual a tung leh grep sukna apan tung bang a sim ahi ding. Koilai peuh ah leng na ne thei ding uh, nou leh na inkuanpihte un leng kihoupihna biakbuk a na sep man uh ahi ngal a, a hoih pen na vei uleh a khelh moh na po kei ding uh. Israel suante thil siangthou na hih thanghuai kei ding ua, na si kei ding uhi, chiin a chi hi.